الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, pagkabiyaksahan, amuin laung ta pangadjian sin kitaniyu bunga sin pag-iman. Na, mura-murahan yan kamu imalup kamu, sarta' tagama musu' sin bunga sin pag-iman, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Di' na aku magpalugay, hitukbal ku natu' kalasahan in ini waktu ini, insya Allah, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Mahuli, manga kataw-taymanghuran namu', palanggungan namu' ha pag-agama. Ha dum ini, hiyatud namu' na isab mawn pa hadarat sin kamu in pangadjian kawaun taniyu dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi. Damikkiyan dayn ha hadis sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Manga kataw-taymanghuran, manalam-salam kami kaniyu. Alapal, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Puas dayn didtu, masi-masi ra kitaniyu ha pangadjian, pangadjian bunga sin pag-iman. Lagi-lagi, wala' pa kitaniyu nakalatun dayn ha pangadjian bunga sin pag-iman. Amuin patubuun taniyu mahampit sin kitaniyu salugay buhi'. Damikkiyan maghampit in hikabin taniyu dayn di ha babaw sin gumi, insya Allahu ta'ala. Amuna in bunga sin pag-iman, kug iban kuyag. Amu yadtu masi-masi in pangadjian taniyu, manga kataw-taymanghuran. In kug iban kuyag, naabut taniyu ha pangadjian taniyu, hangkan paghalulay sin nag-aambul da. Bang natu' napatubu' in yadtu, bukun kitaniyu maghajat lupa', bukun kitaniyu maghajat tubig hipagbubu kaniya, bukun da kitaniyu maghajat amu ini pagpasambu kaniya, sagawa' in kagunahan natu' sadja duun kitaniyu ha padduman kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, in paghalulay sin nag-ambul da kasannyangan sin kabuhi', kasannyangan damikkiyan sin kamatay. Dayn ha sabab yadtu, biyayta' kātu'niyu sin manga sila nakauna dayn kātu'niyu nag-agama. Apabila nahalulay taniyu in nag-ambul da, in nagbabayuwas pikilan, in nagbabayuwas panghati, nahalulay taniyu sin paghalulay ha tiranan kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi, lima parakala', lima tumpukan in magkasannyangan sin paghalulay yadtu, manga tuwan. Dayn ha sabab yadtu, kakuyagan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in paghalulay sin nag-ambul da. Hikaisa, manga tuwan, makuyag in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bat sabab daakan niya, diyaak niya in katan anak apu' Adam papagkasi-lasahun. Malaingkan bang awn malidas dayn ha pagkasi-lasa, maawn in pag-ambul da, diyaak na isab sila panghalulay pa. Manga tuwan, hikaisa bang naawn in paghalulay, makuyag in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taymanghud namu', magkagunahan in masa taniyu ini kuyag dayn ha Allahu Ta'ala. Di' na maambat in kakuyagan sin tau, kita' sin mata, kiyarungugan sin taynga, kiyananaman sin anggawta' baran, samantara wala' duun in kuyag kabayaan sin Allahu Ta'ala. Nagrisulta siya pa pag-ambul da. Hikaruwa niya, manga tuwan, bang naawn in paghalulay, makuyag in siyulut, makuyag da in nanulut. Kumbul hambuuk Tuhan. Hikaruwa amu in nagsagga' duwa yadtu, makug iban makuyag sila. Tu na, ini katu amu in nanulut. Hikaupat amu in nanulut, kakuyagan da sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikalima, manga tuwan, amu in wala' na nakalamud hadtu, amu in tau yaun ha lawm sin kawman. Pagka nasulut na, way na lingug ha lawm sin paghula', kiyuyagan in katan niya. Manjari amu yadtu in lima. Nakalamud in hikaunum, bukun na tumpukan sin tau. Tumpukan na sin kahayup-hayupan. Tumpukan na sin kakahuy-kahuyan. Kuyagan pa tuwan bang nahalulay in nag-ambul da. Dayn ha sabab yan, taymanghud namu', magmaaruy kitaniyu pakaniya-pakaniya. Balikan namu', wala' nalilingug in manusiya' ha babaw sin gumi, biya' sin lingug ha masa natu' ini. Dayn ha sabab yadtu, manga tuwan, yari in parman sin Allahu Ta'ala, panindugan iban pamaugbugan. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, فلا وربك لا يؤمنون. Siyapahan pa nagpapanjari. Bukun bunnal in pag-iman. Bukun bunnal in pamarachaya, bukun bunnal in pangahagad pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iban pa Nabi niya, حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Bukun bunnal bariman na mamarachaya pa Allahu Ta'ala. Iban bukun bunnal in pangagad nila ha junjungan nila Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sahingga bang awn parakala' jimatu kanila, in manghukum kanila dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyasampay mawn kanila sin junjungan nila Rasul sallallahu alayhi wasallam. فيما شجر بينهم. In piyagbu'lakan atay, in piyagsaggaan, in piyagtumpukan, natumpuk na in magtutumpuk. Di' sila tumabilang bariman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' sila tumabista nangaku nagnabi ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sahingga subay nila taymaun in hukuman, in panghukum dayn ha Allahu Ta'ala, amu in piyasampay sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha sabab sin pag-ambul da naun kanila, in manghukum kabayaan sin Tuhan, in manghukum kanila, junjungan nila Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang di' mabihadtu manga tuwan, nakaguwa'. Dayn ha sabab yan sumud kitaniyu. Manga taymanghud namu', kabtangan sin manga sila nakauna nag-agama dayn kātu'niyu. Kabtangan sin manga tau Makkah. In katan hula' malingug. In katan hula' nagtatali' sin kalingugan. In Makkatul Mukarramah, nagtatali' in tau sin hikasan niya. In sumud madtu iban sin yadtu ha lawm yaun, in tiyatali' nila suluwa'. In tiyatali' nila kasannyangan, in dugaing hula' manga tuwan mapuas dayn ha. In tiyatali' nila kalingugan. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, yari in kabtangan nila. Amu in subay pamaugbugan sin masa ini. Bat sabab in piyamaugbugan sin masa ini, amu in kita' na sadja. Adapun in wala' kita', amu in kagunahan, labi in pagguna ta sin sila amu in wala' ta kita', biyadagbus kalupahan sin ummat ini. Manga taymanghud namu', unu in kabtangan nila? الرضا بحكم الله، الرضا بالعدل. Hisiyu-siyu in tau kimuyag ha hukuman dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hukuman dayn ha Allahu Ta'ala, kakuyagan, kimuyag in nasabbut taniyu yadtu. فهو من أهل الجنة. In tau yan, yari pa siya ha dunya, nagulal na siya sin hinang niya yadtu, tau surga'. Manga tuwan, di' kitaniyu manjari maggulal ha baran natu' tau surga'. Sa' awn gulalan, maggugulal. Na, hisiyu-siyu in tau yari ha babaw sin gumi, kimuyag siya ha hukuman, hukuman hatun, wayruun hukuman hatun, amu in dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan hukuman yari ha dunya ini, basta tau, misan da mahaba' pungut niya, misan da siya nagkukupiya, apabila wala' duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala, hukuman kaikit. Hukuman wala' duun in kaadilan niya. Dayn ha sabab yan manga tuwan, yari in ayat. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Siyapahan. Bukun bunnal bariman. Apabila maawn in pagsagga', wala' sila nagpahukum ha kabayaan sin Tuhan. Iban di' sila mabaya' hukumun ha kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in piyasampay sin junjungan nila Rasul sallallahu alayhi wasallam. Problema dakula', manga tuwan. Na, dayn ha sabab yadtu balikan namu', yari in kabtangan sin manga tau Makkah. الرضا بحكم الله. Hisiyu-siyu in kiyuyagan ha hukuman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, فهو من أهل الجنة. In siya yan, candidate pa surga', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن لم يرض بحكم الله, hisiyu-siyu in tau wala' kimuyag sin hukuman dayn ha Tuhan, amu in tagpapanjarihan sin langit iban lupa', amu in tagpapanjarihan katu', amu in perfect ha hukuman, wala' nila iyagad in yadtu. ومن لم يرض بحكم الله وبعدل الله فهو من أهل النار، فهو من أهل الظلم والجور في الدنيا. Siya yan in tau api narka' jahannam. Siya yan in tau mataud kalingugan yari ha babaw sin gumi salugay niya buhi'. In kumawa' sin pikilan niya lingug, in umatud kaniya lingug, in magad kaniya lingug. Turan niyu manga kataw-taymanghuran. Dayn ha sabab yadtu, magmuhut-muhut kitaniyu pa hukuman kaadilan. Dautun taniyu in hukuman kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hipahukum taniyu in kabuhi' taniyu, iban kamatay taniyu, iban sin katan pakaradjaan jimatu kātu'niyu, hiyalup taniyu pa hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang di', manga tuwan, kita' natu' in kahalan ha babaw sin gumi ini. Mataud nagtatali' magsulut, sa' wala' panaun in pagsulut, gimanap na in problema. Mayta' yadtu taymanghud, wala' duun in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, manga taymanghud namu'. Apabila iyagsu' natu' na in kabayaan natu' pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, wala' natu' iyagsu' pa napsu natu', pa shahwat natu'. Yari in bayta' kātu'niyu. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا. Way na nakapin ha lawm sin atay nila misan biya' hanglup. Iyagad nila na in hukuman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nangalu iban sin kiyalu nagmalilla' na pa hukuman kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way na nakapin ha lawm sin jantung niya, ha lawm sin pikilan niya, ha lawm sin kabuhi' niya. Lagud-lagud sin kangīan sin pag-ambul da. مما قضيت. Dayn ha hukuman piyasampay kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nagmalilla' na siya. ويسلموا تسليما. Piyagmalilla' niya in katan yadtu sabab dayn ha Tuhan niya na. Manga tuwan. Piyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'. Siya yan in tau hatul di ha babaw sin gumi. Siya yan in tau makahatul yari ha babaw sin gumi. Sabab yaun kaniya in perfect, in complete kahatulan iban kaadilan. Amu yan tuwan in kagunahan natu' ha masa natu'. Na. Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbayta' kātu'niyu. عجبا لأمر المؤمن. عجبا لأمر المؤمن. Makaajaib, makainu-inu in dayaw sin hinang sin manga bariman. Biyahun baliskat. Nainu-inu sila, naajaib sila, sin mayta' bihan isab in unu. Na tuwan, Makaibug-ibug. In maana sin makaajaib, makaibug-ibug in hinang sin bariman. Mayta'? Manga tuwan, in masa nakauna, bata'-bata' pa kitaniyu, bang makaun na siyanglag sin mahinaat, sambil pa mataas suga, kumplete in kuyag. Kumplete in kaadilan. Ha bihaun tuwan, kimakaun sin mahinaat sati, kimakaun pa sakulati, pag mataas suga, yadtu na isab. Bukun da hatul in pikilan. Masarap in pagkaun sin mahinaat. Masarap da in pagkaun sin mataas suga. Masarap pa in badju'. Masarap pa in taumpa. Masarap pa in lawm bay. Wala' da nahatul. Atu na yan, manga tuwan. Na unu yan? Awn problema, awn. Awn kulang, awn. Unu in kulang yan? In ngan niya iman, pamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makaibug-ibug in hinang sin bariman. عجبا لأمر المؤمن. Makaajaib in dayaw sin hinang sin bariman. Mayta' yadtu? إن أمره كله خير. Wayruun hinang sin bariman marayaw katan. Wayruun hinang sin bariman bukun hatul, hatul katan. إن أمره كله خير. In katan hinang niya nagresulta pa marayaw. Mayta' yadtu, manga tuwan? Hiyahallian na in mangi'. Way luluunan pa mangi', luluunan pa marayaw sadja. Ini hatul, malan. In magdatung katu' duwa ra, kakuyagan iban kasusahan. In bariman, bang datungan sin kakuyagan. In dimatung kuyag, in diyatungan kuyag, in nagparatung kuyag, kuyag katan. Na in pangatud sin bukun bariman, in kuyag hambuuk da. Tuwan, awn sa nagparatung. Bukun in kuyag dimatung isa-isa niya kuyag. Awn nagkukuntrul kaniya. Awn nagmumunitur kaniya. Atu na yan. Taymanghud namu' ha agama. In bariman bang datungan sin karayawan, magduruhun in dayaw. إن أصابته سراء. Bang sila datungan sin karayawan, unu in hinangun nila? شكر. Pagsukul nila pa Tuhan. Magsukul sila pa nagparatung, bukun sila nagsukul ha dimatung. Pag-atud niya sin badju' niya malingkat, nagsukul ha badju'. Badju' laung niya, thank you, bat maling tiyup tuud aku. Ayaw kaw magsukul ha badju'. Pagdatung sin sin salaksa', sin laung niya, thank you, magsukul. Kiyugan tuud aku kaymu. Na asubu kunu'. In amu in sin kiyuyagan kaw kaniya, asubu kunu', sin kiyuyagan da kaw kāku'. Bat in aku in ha lawm kuyag na. Kuyag kaw ha nagparatung. Ay na minsan kaw kumuyag ha sin, unu way ra kapusan. Na, in bariman, in hinang niya katantan, diyatungan siya sin marayaw, magduruhun in dayaw, nakahalulay sin problema. In bukun bariman, tuwan, diyatungan sin karayawan, magtataud in problema. Yari biyayta' sin Tuhan ayat. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. Sabunnal-bunnal tuud parman sin Mahasuchi Mahatinggi. In manga sila nagkupur, Kiyaingatan awn sara' sin Tuhan sa' di' nila agarun. Sabab awn iyagaran nila shahawat nila iban sin napsu nila. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. In duwa ini tuwan di' makatabang kanila. Di' da makatabang ha kabuhi' nila, lagi'-lagi' di' da tuud makatabang ha adlaw kana-kana. Na unu yan, di' makatabang. لن تغني عنهم أموالهم. Di' tuud makatabang kanila in sīn nila salaksa' na. Mayta' yadtu salaksa' na sin yaun na nanggiyul-giyul in sīn di' na makatabang kanila. كفروا, sabab nagkupur sila. Wala' duun in kaadilan kanila. In pangatud nila dayahan na sila, sipug sila sin pagdaya nila. Nasipug sila sin pagdaya nila. Sabab wala' duun in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atura yan tuwan. لن, di' tuud. لن تغني عنهم أموالهم. Amu in laung nila nagdaya sila, way ra. Awn hambuuk dayahan, yari ha masa natu', yari ha bihaun, mataud sin niya kiyugdan siya sin sakit. Nagluuy-luuy na ha baran, andu' laung niya, mataud siya sīn ku ini, di' na aku ini umuli' sin sīn. Nasusa. Mayta', di' na umubat in duktur, di' na laung nakaubatan, malayngkan yaun in sīn niya mataud. Di' da tuud kapaglagi. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. Ini karuwa, alta', pag'ubus ini karuwa, panubu'. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. Hangsulag unu-unu. Na mayta' yadtu? Wala' duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala. In kita ini under control sin pagbaya' sin Tuhan. Bukun kita magkontrol sin kabayaan ta. Awn nagpapanjari katu', nagpapanjari sin langit iban lupa'. Bukun kita kikontrol sin Tuhan, bat hikakangi' katu', hikasannyang katu', dayn di ha dunya sambil pa adlaw. Taymanghud namu'. Na, bang yadtu di' siya makatawbat, bat masi da siya bihadtu dagbus. وأولئك وقود النار. In sila yadtu dungul sin api narka' jahannam. Baran niya, sīn niya, anak apu' niya, dungul sin api narka' jahannam, wal iyadhu billah. Pandanga kunu' tuwan marayaw, patta' marayaw in kahalan. Na. Ampa na kitaniyu biyaytaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mapuas dayn didtu, janji' niya isab ha manga bariman. Pagka in manga kapir mabihadtu in kahalan nila, di' maambat in alta' nila, di' da makatabang ha kabuhi' nila. Di' maambat in family nila. In nanubu', in panubu', di' na maambat. Sa' gam man, nakahiluhala' kanila. Pag'ubus bang ha adlaw kiyamat, dungul sila sin api narka' jahannam. Wal iyadhu billah. Yari in bayta' sin Tuhan pakuyag ha manga unu. وعد الله الذين آمنوا. Ubus na in janji' sin Tuhan. Kanda siyu pa manga sila bariman. Unu in janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban mayta' sila janjian. Ampa in Tuhan, لا يخلف الميعاد. Di' magpamaluba janji'. In tau biya' katu'taniyu, bang makajanji' puti', pindahun, hinangun pula. Malayngkan bukun Valentine Day, hinangun pula. Allahu Ta'ala, bang siya nakajanji', amuna yadtu. Dayn ha sabab yan tuwan, na yari in kissa sin hambuuk sahabat. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-angkup in Arab. Bang ha masa taniyu ini nag-allied. Unuhun nila in Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Madina. Nag-allied in ha guwa'. Sambil ha lawm sin Madina nag-allied. Bulawn in Nabi iban sin manga miyagad kaniya. Di kunu' yan manga tuwan. Sagawa' nagsaddiya sila. Amu in pagtawagun Ghazwatul Khandaq. Hambuuk dayn ha manga tau nagpikilan bang laung na in bunu'. Subay biha ini naman. Naghinang sila kali'. Nataud sila nagkali'. In team head nila nagkali', Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa hangka sahap sila manga tuwan satu. Na, manga tuwan, piyaspasan nila nagkali'. Ha lugay nagkali' manga tuwan, kulang in pagkaun, kulang in pag-inum. In hambuuk sahabat, in iyatud niya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Magligid-ligid in luha' niya. Sabab in panagnaan adlaw kita' niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, yaun lima lamud, iyuuhaw iyahapdi'. Pag hikaruwa adlaw, in iyatud niya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kita' niya Nabi utuk na in tiyan. Way siya nakatahan. Kiyadtu niya in asawa niya pa bay. In agi niya, bang manga kita. Ini, awn kakuyagan, awn good news hibayta' ku kaymu. Na laung sin asawa, unu yan? Nagtatangis sa aku ini laung na miyari kaymu. Sa' piyahiran ku na in luha' ku. Na unu yadtu laung? Kuyag atawa kasusahan? Kuyag laung niya, yari aku mari kaymu. Mayta' laung na unu in kuyag yan? Na hinangun tagi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hinangi pagkaun. Bat laung na biya' sin diyabak-dabak in luha' ku, imatud ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yadtu naghihinang. Sa' pangita' ku laung na way nakaun, way nakain. Na laung na, hinangi siya, hinangun ta siya gis, bang awn duun. Guwaan na in duun katan-katan, hipakaun ta junjungan ta Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa niya iyan laung niya, siya iban 10 iban niya. 11. Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin 10. Na, pangadjian dakula' manga tuwan, mayta'. In kitaniyu bihaun, mataud in pagkaun. Sobra-sobrahan in pag-inum. Yaun kaw ha bay, dupunan mu na sadja, haturan kaw pagkaun. Bang laung mu niyatud mu ri kaku' apam, apam da. Bang laung mu sakulati, sakulati da. In sila. Umatud pa taas langit, umatud pa baba' gumi, umatud bantang, way aturun. Na, unu in jimatu manga tuwan, na laung na hinangi Rasul sallallahu alayhi wasallam iban 10 iban niya. Hinangi na sama. Ampa niya riya madtu. Pagdatung niya madtu, hiyagas-hagasan niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Tiyampanan niya in taynga niya iban sin taynga sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung na yari awn pagkaun. Sa' isa-isa mu muna. Pag-ubus laung na awn yaun suku' sin 10. Magpi' na kaw sin kabayaan mu 10. Sabab mataud, di' makaya. Tura tuwan. In kuyag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na. Unu in kiyapamung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? Manga taymanghud ku, amu in manga kamu yan. Kuyag kamu, yari awn kakuyagan di ha sin iban natu'. Kiyublaan in amu in sahabat ini, hi Jabir. Mayta' yadtu in Rasul sallallahu alayhi wasallam biyaytaan niya yadtu katan? Sin isa-isa niya ra iban sin 10, magpī na siya bang sin 10. Sakali biyaytaan niya, kuyag kamu, awn kakuyagan di ha sin taymanghud. Nagbalik siya pa bay pa asawa niya, laung niya na, yan pa kita na. Kiyugdan sin problema salaggu'-laggu'. In agi ku laung niya kaymu Rasul sallallahu alayhi wasallam sadja iban sin 10. Yadtu na in Rasul sallallahu alayhi wasallam biyaytaan, kakuyagan sin kitaniyu katan-katan diyara sin taymanghud natu'. Way bihan laung niya. Nagbalik na siya, suysuyan na siya. Pagbalik niya, madtu tiyag na siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kari kaw amu in kuwan kaw. Na in pagkaun mu, amu in pagkaun hiyatud mu mari kāku'. Nakakaun na in 10. Sa' atura yan, ha. Yan pa in pagkaun natu'. Timaag na isab 10, nakakaun in 10. Manga tuwan, 1400. In nakakaun sin pagkaun diya niya, Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin 10, 11, in 1400 nakakaun sin pagkaun sin 11 ta. Unu yan, manga tuwan? Malanu', hatul in nagdaak, hatul in diyaak, hatul da in amu in yadtu maghinang sin kuwan yadtu. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, magkagunahan kitaniyu bihadtu sa kuwan. Mataud pagkaun ha masa natu' ini, sa' mataud di' makaun. In nakaun na tiyu'-tiyu' in pagkaun, sa' nakakaun sin tiyu'-tiyu' in kamatauran. Mayta'? Hatul pakaniya-pakaniya. Bukun mangawa' sa' mangdihil. Bukun hitapuk sa' higuwa'. Atura yan, manga tuwan. Dayn ha sabab yan biyayta' di katu'. Di' kamu mahinang bariman. Di' na kamu mahatul, di' way kasulutan bang niyu di' taymaun in dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atura niyu, manga tuwan. Na. Yadtu in biyayta' kātu'niyu. Tiyu'-tiyu' pagkaun sa' nag-ihilas sila. In usug kiyugan harap pa bay. In babai kiyugan da. Sabab in mapakaun nila, junjungan ta Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pagkaun hinang 11 tau ra, in nakakaun 1400 ta. Nahinang mu'jizat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in bihadtu. Manga tuwan, in Qur'an mu'jizat. Bang in baugbug taniyu Qur'an, bang in baugbug taniyu piyasampay sin junjungan ta Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayaw pa di' tumaud in asal da mataud, misan in tiyu'-tiyu' kagausan sin Allahu Ta'ala pataud. Na, dayn ha sabab yan, manga tuwan. Yari in bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katu'. Last na ummat piyabaytaan sin Tuhan. In katan ummat biyaytaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa' hinapusan na kitaniyu. Unu yan? Ha Suratu Ali Imran. Ini kaina ha Suratu Nisa. Unu in bayta' sin Allahu Ta'ala, ayat ini. واعتصموا بحبل الله جميعا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Pamaugbug kamu. Baugbug ini parman sin Tuhan in unu, in Qur'an iban sin hadith. Bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang in baugbug niyu hadith iban Qur'an, لن تضلوا بعدي. Di' kamu malaung ha katan pakaradjaan niyu. Di' da kamu mabaya' manglaung, di' da kamu mabaya' makalaung, di' da kamu mabaya' katan mangi'. Bang in baugbug niyu Qur'an iban hadith. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ayaw sadja kamu magkaniya-kaniya. Ayaw sadja kamu magpinda pangatayan. Ayaw niyu sadja in pangatayan niyu luuni sin bukun Qur'an iban sin hadith. Na, manga tuwan, biya' na ipu', in atay sin tau bukun Qur'an iban hadith. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله. Iban ayaw niyu kalupahi in ni'mat sin Tuhan dihil kaniyu. Unu in ni'mat dihil sin Tuhan yan katu'? Bukun pagkaun, bukun pag-inum, bukun taumpa, bukun badju', bukun pamayu, ay bukun. Unu-unu. Ni'matul Islam. Dayaw sin agama. Dayn ha sabab yan parman sin Allahu Ta'ala kaibanan ayat, ورضيت لكم الإسلام دينا. Makuyag aku kaniyu. Manga ipun ku, kakuyagan ta kamu. Unu in kakuyagan? Nagrida kamu ha agama ini. Wala' niyu ipusan, wala' niyu piyalabisa, duun kamu ha bayta'. ورضيت لكم الإسلام دينا. Kakuyagan ku, parman sin Allahu Ta'ala, in agama pag-agamahan niyu, amuna agama Islam. واذكروا نعمة الله عليكم. Tumtuma niyu in ni'mat ini. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Wala' pa dimatung in ka-Islam, nagbubunu' kamu pakaniya-pakaniya, nagsasagga' kamu pakaniya-pakaniya, naglilimut kamu pakaniya-pakaniya. Na, tuwan, masa natu' ini. اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Di' mabutuk in atay sin tau ha taud sinsin. Awn banu sinsin. Sinsin hambuuk hula', yari na. Sinsin United Nation, yari na. Sa' gam man timaud in tumpukan. Turayan tuwan. Na, hipatumtum katu' sin Tuhan in ni'mat ini. Bukun amu in sila sadja yadtu. إذ كنتم أعداء. Ha wala' pa dimatung in ka-Islam, nagbubunu', nag-ambulda', nagkakaniya-kaniya. Dimatung man in ka-Islam mawn kilat, tiyayma' nila, فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ha sabab yadtu biyugbugan niyu na. Nag-agama na kamu bunnal, duun ha agama ini. Maglanggung san kamu. Manga tuwan, di' na mag-ingat in maglanggung. Maglanggung hangka ina' hangka ama', biya' dagbus di' na. Maglanggung hangka agama sin yadtu in original maglanggung, dayn ha katan maglanggung. In maglanggung hangka ina' ama' original da, sa' awn da nagdudugaing-dugaing. Sa' in mattan hangka agama amu yadtu in. Sabab hatul sila. Na, manga tuwan, kissa sin Aws iban Khazraj. Labi 100 tahun nagbunu'. In piyagbunuan kawasa, in piyagbunuan hula', in piyagbunuan pagparinta. Di' mahalulay. In nakahalulay riyatungan sila sin ka-Islam. Bayta' sin Tuhan tanu Rabbul Alamin, وكنتم على شفا حفرة من النار. Yaun na ha bibi', ha bibi' na sila pinalka jahannam. Sagawa' tuwan na utung. Ha sabab sin ka-Islam. Bang kitaniyu ini mutas dayn ha ka-Islam, di' na kitaniyu kumuyag ha kabayaan sin Tuhan, yari kitaniyu ha bibi' awn magtutud. Bukun awn mag-utung mari, ay kaw magkatun. Hitud na kaw. Tiyutud kita sin saytan tau, sin saytan jin, tiyutud kita sin bagay ta, sin katantan, harap manigabluan pa api narka' jahannam. Bukun mag-utung. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ha sabab sin kaadilan, ha sabab sin ni'mat, ha sabab sin maglanggung, nautung, yadtu na ha bibi' sin api narka' jahannam, kari kaw tuwan. In dayaw, manga tuwan, sin magsulung. In dayaw sin maglanggung. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Maglanggung ha ni'mat, manga tuwan. Kaya sabab yadtu, yadtu na sin ayat. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا. Ay kamu simingud ha Yahudi iban Nasara. Na mayta' na unu sila? Nagkaniya-kaniya. Dugaing-dugaing. من بعد ما جاءتهم البينات, sin ubus na sila piyaratungan. Awn na kitab nila, awn na nabi nila. Na, manga tuwan, kitaniyu ini. Mangatud-ngatud kitaniyu sin kahalan. Kahalan makiput. Kahalan maluag. Na, janji' sin Allahu Ta'ala. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ubus na in janji' sin Allahu Ta'ala, dayn pa kan Adam, janji' ha ulihan ummat ini. Unu in janji' sin Tuhan? Ha manga sila aman. Amu in bunnal in pag-iman nila. Dayn ha sabab yan, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. In tiyawag sin Tuhan bariman. Unu in pagtawagan sin Tuhan bariman? Pagmabuga' kamu sin sarayaw-rayaw pagmabuga'. Pag-iman kamu sin sarayaw-rayaw pag-iman. Panawhid kamu sin sarayaw-rayaw panawhid. Laung sin manga sila nakauna, tau Makkah iban tau Madinah. In pagmabuga' sabunnal-bunnal, tū in taud niya. الطاعة لله, magtaat sadja pa Tuhan. والشكر لله, iban magsukur sadja pa Tuhan. Dayn ha sabab yan in hadis, in hinang sin bariman, dayaw katan. Datungan siya sin karayawan, dayaw ra. Datungan siya sin bukun dayaw, dayaw ra. Mayta', bang siya datungan sin kasusahan, pangandul niya pa Tuhan. Pagsabar niya. Bukun siya mamung pangkal. Bukun siya sumubali. Bukun siya tumungga'. Tunggaan in katampat-tampatan, in kabudburan, in kakahuy-kahuyan. Sa' unu in agi niya? إنا لله وإنا إليه راجعون. Dayn ha sabab yadtu sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in katan hinang niya yan dayaw. لا يجد ذلك إلا للمؤمن. Way kabakan mu yan dugaing. Di' mu yan kabakan ha hisiyu-siyu tumpukan. Duun da bariman kabakan mu in duwa yan. Bang datungan sin kakuyagan magsukur. Bukun mag-umpak, bukun magparid biya' kan Karun. Piyarid in bulawan, piyarid in katantan. Sa' nagsukur pa nagdihil. Diyatungan man sin kasusahan sin problema, sabar, sabar. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Na, manga tuwan. Janji' sin Allahu Ta'ala kanila. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Janji' sin Tuhan. Pagtaat sadja kamu. Pagsukul sadja kamu. Iban panumtum sadja kamu. Pagtaat sadja kamu pa Tuhan, ayaw kamu magmaksiyat. Yan in bayta' sin manga tau Makkah iban tau Madinah. Ha parman sin Tuhan ha ayat ini. Panumtum sadja kamu pa Tuhan. Ayaw kamu magkupur. Amu yan, manga tuwan. Na, unu in janji' sin Allahu Ta'ala kanila? وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Janji' sin Allahu Ta'ala, ubus na in janji'. Ha manga sila bariman sabunnal. Iban in iman nila, tiyapilan nila sin hinang kabayaan sin Tuhan, sabab magkagunahan hinang. لهم مغفرة, awn kanila kaampunan. Dayn ha sabab yan in bariman, di' maglag problem. Sa' maghalulay sin problema. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, bang kitaniyu di' mabaya' sin way problema, sud na kaw pa bariman. In hibal nila katan-katan, mag-ig sin problema. Bukun magpataud problema. Na. لهم مغفرة وأجر عظيم. Janji' sin Allahu Ta'ala, awn kanila kaampunan. Tiyatagamahan sila sin Allahu Ta'ala. Tungbas sin dayaw nila, tungbas sin iyagad nila, in kaadilan, kakuyagan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ومغفرة وأجر عظيم. Tungbas sa dayaw. Manga tuwan, magkagunahan kita sin biya' sin biyayta' ini. Magtataud in manusiya' dum adlaw. Magtataud in ni'mat dihil sin Tuhan. Sa' di' mapakay sin manusiya' pa kabayaan sin Tuhan. Ni'mat pagkaun, ni'mat pag-inum, ni'mat badju', ni'mat sasakatan, ni'mat pagtatawagan, ni'mat pagtikitaan. Wala' nausal pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. In manga bariman, manga tuwan, usalun yaun pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan, manga taymanghud namu', hatulun natu' in pakaradjaan nabubu' lang. Mawn kitaniyu pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tauri niyu in manga kataw-taymanghuran niyu. Magpasasampay sin kasabunnalan. Supaya kitaniyu makapatubu' sin binhi' sarayaw-rayaw. Maghampit kitaniyu sa lugay natu' buhi'. Maghampit in anak apu' natu', bukun hat maghampit, mahinang sabab hikamumus taniyu sin kabuhi' nila, sin nyawalihan nila, sin katan-katan. Dayn ha sabab yadtu, manga tuwan, ini mag-umban-umban kitaniyu, mag-agad-agad kitaniyu ha dan kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' patubuun taniyu in binhi' sin kaadilan, dayn di ha babaw sin gumi, mara taniyu sasakatan pa adlaw gana-gana. Didtu na sadja in wasihat namu', sabab miyabut na in waktu natu'. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا جميعا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaykum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yadtu na in pangadjian sin kitaniyu salingkat-lingkat sarta' pagpatumtum kātu'niyu sin kabuhi' natu', amu in subay natu' ayuputun dayn di pa ha babaw sin gumi ini, amu in hinangan sin ini puunan niya rahun madtu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' na sin anak apu' sin kitaniyu, amu in yari ha babaw sin gumi ini damikkiyan laung niya, amu in hinangan natu' sila asal tagamahan sin amu in hinang magmumpaat kanila, magmumpaat da isab damikkiyan ha manga biya' katu'taniyu nakalaas-laas na. Amu in maghinang ini puunan, biya' da sapantun sin amu in ini yari bihaun. Amuna in programa natu' ini, sabab in ini hambuuk ini dayn ha manga ini salingkat-lingkat sasakatan sin kitaniyu dayn di ha babaw sin gumi, bang ini manuytuyan laung ta in dagan niya dayn ha bihaun sampay pa susungun, sampay kasublihan na kami sin ini manga sila bata' ba'gu bihan, amura ini in masi-masi dimaragan, na awn kahampitan natu' dayn duun haun. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, hisiyu-siyu in nakalamud kamu, amu in mari simakat pa sasakatan ini, dayn ha amu in pagtuyu' laung ta supaya sadja di' siya ini laung ta kumangi'. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala, lamud kitaniyu katan ha pakaradjaan ini. Salam duwaa na hadja pa katan, ini hisiyu-siyu na laung ta atawa hawnu-hawnu na binaybayan sila nakabutang, sibu' da ha lawman sin hula' natu' sampay pa guwa'. Na salam duwaa pa katan-katan manga kataw-taymanghuran, sarta' pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala, sin amu in dihilan kitaniyu insya Allah waktu, dayn di ha babaw sin gumi ini, makapagpasampay, piyasampay sin ini kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin ini bin sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna in sunnah niya. Na salam duwaa pa katan-katan, hibalik ku pa guru natu' maghatam sin pangadjian natu' waktu ini, insya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا وعافنا واعف عنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا طيبا مقبولا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد.